badus. Angatan besar ko angatan tu angatan. Sembilang atau kipolian mah iti ngaku nih kalau dondol lah Gumo na paday lo. Badus saro. lu mah bayi ti Jira, mo pagyan no sangkol jira. Jira. Ngono sangkol. Ano tiho? Anggo. oh disulap may pakai anu sangkul Kolop yang nga harong mangay. enggak kalau piatu
Pak. Này nó. Lô po. Dua pa ila sila. Này nó. Ezra. Oh, Yun, ang bagay ito agaras no. Paghihawon pa ditil. Diha diha ribon dati. Suna. Paling kuat mag-extra. Gupaka ka di. May, no? Wan na kasi kayo. oh. Mapansing ko din ako. Pang piano na kayo.
Oh, ya, ya. Naik materi. Oh, harap mga Ay, siap na, harap pa. Di, kami hudi. sembilang dan ako beto. Nah, ini garis sembilang itu dumar bena. Buat tempat. Merasakan kasar ini mandak ako gini. Kan naroon ibadis nga hitisan. Uy, parang mo punta. Gulong lang. Oke, kasar, entang garan. Biar kali lah. Oke. Nah, itu sama. Badus. Kita natulog ya? Ah ya, kita tulog. Akan kat terus nangking. Tuluhil ako. Oh, sih. Kenapa? Oh, na kugiatin nukisis. Lo kikis no naman gini. Tengger ya? Susepo. Itu. Oh. Tengger. Oh, badus. Biasa mo kanilang Ay, Nah. timpakan tumundok. Naggas ito mo pa. Para kasari, ugayin magyalo kalapyaw. Kaya ako di sumbilang na kapyo. Betul hila. Nurianan. Ako ilo, doon ano ko. Ak, ne pa nanon no? Ako ilo. Akan ako ilo, kosong lah.
Sambalan. Oi. Oi.
Teka, aku diam. Rekaman tiap pol. Harga kamera ko sige. Teka, aku di Renom. Rekaman tiap tapok taruhay. Maganda laki gaganti ko. Angking. Lu dawa anak ko ano man kamu karang dia oh jangan kilo. Luas berarti. Bila bila wil ko ay lo ay pati dawai. Oh ira di pada laki ko. Ira di ibu tapuan ke lapawaan. Ini. Habis kaset di dawai aku koy tapa malipagan. Lon. Odi. Odi sih. Mana ni kita pakai lah. Ay, odi odi. Ano sa kano? Ang takurto ako ni Mary. Kiruling. Losan? Langking, kenapa? Losan?
man. Lahat ka matanuan kino. Oh, kada na nila tuaha man yambot. Habis na dyan, kada warna pero. Oh, di dyan. Alawan dengan may galit ni. Mamanaw panaw. Manapanaw. Aw, Mingki susko kam. Paguragur yang marabarabi para menghirbantan. iko mga gamot. Oh, mga gamot sa dila ko sa tamakan. Pero ko pinaluwan nila ni. Oh. Dila ko sa tamakan kanam. Nakuti mo sa kam. Aw, gamas sila magda mo tari pa mo sa lili ko. Okay. Ang atan kasar ko atan to ano kan. Artiga. May ko kasari. Ular, may ko. Liaw bagian di ano ko nene. Ano sa gas sorry takin. May lebis urusitat. Sa bari ko peminan ana milhol nakpiriok kot piling mo lakana pasukan. Ayan nakura ka. Kaya peminan pa mo. Ay alala pa ako na pin ka ko. Ay ba rin man ako ba? Macam yang Ama, hitian ko. Ako ano pa dito. Ay naman lang ako. Ay kaso na tayo. Magulo ko tiyo.
Tali po. Doon. No? Sila po. Makay ko rin, akin ito pa ko. Oh, luti. Isa da. Napatay na po dati. Ha? Napatay no.